Pertama, hana syarat ié manoe beureutoh pulang. Dan meunyoe neubloe fiber, nyan na nyang trok, na nyang hana. Nyang gét neuuko ilée watée neubloe. Nyang pertama nyang peureulée neuingat, hana geusyarat manoe hadas rayeuk ngon ié dua kulah. Nyang geusyarat ié. Makna manoe mengalir. Teuntang na jipe ngon hana jipe ié mustakmal, manéh, manéh harôh yakin. Bacut-bacut tapeuglah laju, tasipak u luwa nyang kon-kon laju. Ha, ka dua boh ingat. Bèk tanyong lé singoh, tampa. Syarat manoe hana geusyarat ié dua kulah. Dipe ié mustakmal. Nyan meunyoe mustakmal. Meunyoe mantong taradud bak anggota gohlom mustakmal, oh hipe ka mustakmal. Pertama, na yakin peue hana? Karena syarat manéh bunoe, yakin. Hana yakin, jalan terus. Teukeudi yakin, ya, nyoe nyang geusöm surah. Ié putéh kan? Ié mustakmal kan putéh, nyang bak badan geutanyoe ka ipe keunan. Yuqaddaru mukhalifan wastan. Ditakdirkan ié putéh nyang mustakmal nyang ka ipe keunan nyoe ka lheueh tayakin na ipe. Berlainan warna sederhana. Nyang warna sederhana blau. Warna nyang keras merah. Teukeudi ié beulau duek nan ipe keudeh na geukheun ié jéh ié beulau atau hantu beulau. Meunyoe gohlom geukheun ié beulau, cuma ka hana jadeh nyang ka najih surah beulau. Meunyoe surah beulau, ka rhot beulau, tapi gohlom geukheun ié beulau mantong bisa pakai. Ka hana mungkin saboh fiber ié padub reutik jipe ié mustakmal, tateukeudi warna beulau ka jeuet keu ié beulau mandum, ka hana. Hana neukheun laju, wah, lanjutkan. Meunan cit ipèt. Nyoe ka teujadi surah di lapangan. Meunyoe lôn kheun hana beutôi laju. Ipèt keu na bèe kaforit. Na ulama geutham. Han sah teuwudhu bak ipèt kareuna bèe kaforit. Simak beugöt lé, kareuna bèe kaforit. Kon ié kaforit. Alasan, di water leading 3,5 ton kaforit. Nyan neulop kitab bak rhot bulèe najis lam, atau tapakèk-pakèk, kan, ceulak zubat. Wangian nyang leukiet. Zubat lah, kan. Na bulèe zubat lam plôk. Óh lheueh nyan, óh tacok tapakèk, nyang teuheukalon lam plôk le. Watèe tapakèk, siôn nyang tapakèk kalon. Meunan cit water leading 3,5 ton kaforit hideh, kon hideh. Hideh meunyoe tacok hideh beurubah. Nyang ru bak pèt ka ijak ban saboh nyan dum ata 3,5 ton nyan. Tanyong bak ureueng nyang normal pikeran, bèk ureueng nyang neh that dan bèk ureueng nyang meureuh that. Nyoe peue ié kaforit atau ié mubèe kaforit? Tunggu jawaban. Ié kaforit bèk pakèk lé. Mubèe kaforit bacut lom, alhamdulillah, lakèe cut. Nyan ban mita huköm, hana jeuet keu geuhon. Nyan bagi lôn, lagèe lôn laju, hana masalah. Ka mubèe bacut, hana pakèk lé. Tayyib, bagus. Meunyoe seutôt ibarat kitab, beurubah lagèe saat nyoe takdiran karena putih warna, beurubah takdiran, baru hanjeuet pakèk beurubah ié dengan benda suci bihaitsu yahdusu lahu ismun akharu. Datang nama yang lain. Jadi meunyoe surah lôn aja meurumpok ié na rot tèe bacut. Tetapi meunyoe duek nan kuneng, talakèe ié tèe, tarhom bak muka awak makan. Jeuet rhah ié mantong. Bukon tèe, tapi ié ka rhot tèe. Nan cit kupi sineuk rhot lam saboh lahé, Na kheun kupi, tanyong bak ureuëng jak jép kupi. Nyang lagée nyan, ié kupi jibeuet, neutueng peue han, han, kon kupi berarti. Warna ka kuneng. Nyan. Rah iya jua na peue. Teuuntuk anseb. Nyan lôn tanyong bak droen sibagai hakim. Na geukira lôn meureuh di segi huköm? Nyoe na kutampa beutôi-beutôi. Keupastian huköm lagée nyan meutuléh, na sumber kon dari utak lôn lôn peugah, nyan utak lôn lôn peugah jeuet hana teurimong. Kalimat Bajuri kon, Bajuri kon, ya, neuseumeubeuet karena lôn yakin droeneuh beu mutalaah. Seumeubeuet mantong, nyoe na surah uroe nyan, ci neukaji keudroe. Han item muphom, mé bak ureuëng nyang leubeh iéleumé daripada ureuëng tanyong. Nanti surah siat lagée nyoe pakiban. Uroe nyan na surah Abu beuseutôt bak kitab nak meyakinkan. Supaya droeneuh watée neupeugah keu ureuëng laén, nakal kitab, bék nakal Abu. Abu hana yakin ureuëng. Nyang yakin kitab. Droeneuh peugah pulom, ka di bawah lôn leubeh brat hana yakin lom. Kadang teungeut, teungeut watée neubeuet kadang neupeugah pulaén tu. Nyoe kana ibarat kitab, neubaca keudroe beumuphom peuleumah bak ureuëng. Adakala hana peue peuleumah, neusurah. Walaupun neuseumeubeuet jawoe. Surah harus isi kitab Arab. Ilôn hana lôn beuet jawoe, tapi lôn baca, lôn baca ju panyang-panyang, lôn cok keusimpulan lagée surah lam kitab Arab. Kon teuulang ata nyan lé, hana muphom. Nyan-nyan na meusiploh boh inan, hoi, hoi, hoi. Yang penting surah kesimpulan.